Ab deem Moment, wou s du mat engem Mann un denger Säit oder mat denger Fra un denger Säit kënns, muss d'Mënschheet dat akzeptéieren. Ech sinn de Yannick. D'Laura. D'Greta Retter. D'Zoé. D'Sophia. Also ech wosst am Fong nach ëmmer, dass ech e bëssen anescht wier wéi déi aner. An esou während dem Lycée war et am Fong esou, dass jiddwereen ëmmer Schwuchtel, Homo gebläert huet. Eigentlech schonn ëmmer war ech sou éischter Richtung Meedecher, mee ech hunn dat ni sou agesinn. Also et war esou am drëtte Schouljoer, do hunn ech ugefaang e Meedchen besonnesch schéin ze fannen an esou, ech hu mech an hatt verléift. Iergendwann hunn ech awer gemierkt, dass net jiddwereen esou esou empfënnt wéi ech géif empfannen. An der Primärschoul hat ech esou eng bescht Frëndin an ech war ëmmer esou bëssen nervös bei him, also et war esou net nervös, esou nervös mat enger Frëndin, dat war esou nervös Mat enger Persoun wou méi wéi nëmme Frëndschaft ass. Ech war mer net méi sou sécher, ob et elo meng Cousine gewiescht wär oder eng Nopesch. An ech mengen, et war déi Nopesch, well dat war am Fong esou eng Virbildfunktioun fir mech. Ech hunn eng SMS geschéckt an him dat eben do erkläert. An hatt war esou, jo, nee, ok, ech wosst dat iergendwéi. Dat war e Kollege vu mär. Ech hunn him einfach esou gesot, sou. Jo ech si verléift, mee dat ass net esou normal halt. Ech si lo verléift an e Meedchen an esou, mee si hunn reagéiert wéi wann dat einfach normal wär. An do ass am Fong duerno de Problem komm, dass hie gesot huet, dass hien nëmme kéint eppes mat mir agoen an deem Moment wou ech geout wär, well hien net wéilt en cachette liewen. Dat war am Lycée, ech mengen ech war do 13 oder 14. Ech erënnere mech nach, ech hunn dem Dag virdrun hunn ech him geschriwwen, sot ech him, ok, lauschter, ech muss der muer eppes soen, komm muer de Moie fréi an d'Schoul. An du sot ech, ech muss der eppes zielen, ech hunn eng Persoun gär, wou ech net däerf gär hunn. An du huet e mech esou ugekuckt a sou, mäi Kolleeg? An ech esou, nee, net däi Kolleeg. Mega Angscht. Gréissten Deel Angscht an Ongewëssheet. Jo natierlech. Also natierlech hat ech Angscht viru Reaktiounen, well d'Leit kënnen grad esou gutt soen, ah ok an dann ni méi mat der schwätzen. Ech hat zimlech Angscht, dass se dat net akzeptéieren. Et hänkt of, wat Der mengt. Also Dir hutt konservativ Leit ginn et iwwerall. Mee et muss ee verstoen, datt eng sexuell Orientatioun net e Choix ass. Ech sinn net opgestan ee Moien, an deem ech mer gesot hunn, haut sinn ech emol schwul a muer sinn ech nees hetero. An déi schwéierst Situatioun ass, sech emol selwer ze akzeptéieren. An dat ass net einfach. Ech hu mer net ze laang Fro gestallt. Ech hu mer geduecht, ech hätt nëmmen ee Liewen. Et huet kee Wäert, et ze verstoppen oder dowéinst. Mee dat heescht tatsächlech, an et mierkt een och bei Bei Suiciden, et si ganz vill jonk Leit, déi ebe well se net wësse wéi se domadder sollen eens ginn, sech och d'Liewen huelen. Dat ass dramatesch, hautdesdaags nach. Angscht, also dat ass typesch, du hues, du fills dech esou, dat ass, wéi soll ech dat erklären, dat ass esou e Secret wou s de hues an dat ziels de kengem an fir dech ass dat ok, mee du fäerts awer ëmmer fir d'Reaktioun. E bësse Relief, well du fills, oh ok, elo ass dat eraus, et ass ok. Liewen. Ech mengen dat war dee Moment wou ech ugefaangen hu mat liewen. A wéi ech de Kollege gesot hunn, hu se all gesot, Endlech, endlech sees de eis et. Also mir wossten et jo all, mee et ass gutt, dass de et elo mol och akzeptéiers. An dat heescht, do wou ee gemengt huet, dass jiddweree géif, géif enttäuscht sinn, woren se alleguerten frou, dass ech selwer Erliichtert war. Ech hu menger Mamm gesot, ech wier verléift. Sot ech, sot et wéi dann? Sot ech, ma ech hu mech an de François verléift. Seet meng Mamm, ah d'Françoise? Nee, de François. Et war spannend. Ech hunn, fir de Moment hunn ech am Fong keng Wierder, well ech weess net, wou ech him et gesot hunn, ech hunn nëmme gelaacht. D'Bezéiung ass e bësse méi staark och doduerch ginn, iergendwéi, well déi Vergewëssheet einfach do war an. Spontan, staark an selbstbewosst. Eigentlech huet se sech just verbessert, well wann een éierlech ass mat senge Kollegen, da kann een, kann et nëmme méi staark ginn. Et si vill Leit, déi sinn op mech zoukomm a si hu mer gesot, datt se dat ëmmer wossten. Aner Leit, fir déi war et einfach normal. Nee, net verännert. Vläit en Tick verbessert. Déi Persoun huet sech vis-à-vis vu mär also am Positive verännert, net am Negativen. Ganz oft hues de de Problem, datt d'Jongen dann e Schrëtt zréck ginn, well se sech awer denken, jo wat sollen déi aner mengen, da mengen déi aner och ech wär schwul. Mee dat war bei mir, ech hat am Fong guer keng negativ Erfarung. Et war meng Cousine, well dat huet déi Zäit bei eis, meng ech, nach gewunnt. Hatt war esou wéi eng grouss Schwëster fir mech an deem hunn ech dat ebe gesot. Voilà. Ech sinn d'Emilia Oliveira, ech sinn dem Yannick seng Mamm. Ech ka mer virstellen, en huet eng Cousine, datt dat et éischter wosst, mee dat ass awer selbstverständlech. Ja, wierklech befreiend, well den Dénges ass, et ass net, dass de an enger Lige liefs, also sou hunn ech dat net sou gespuert, mee et war awer, jo, et war einfach iergendeng Laascht, déi vu mer gaangen ass, weess de, well ech hu mat kengem driwwer geschwat an, weess de, wann s de dat da lass bass, dann. Wéi ech mam Gauthier bestuet gi sinn, Also ech hu Bréiwer kritt vun iwwerall, aus der ganzer Welt, wou Leit mer geschriwwen hunn, Merci, Merci, datt ee gesäit, datt een och, wann ee schwul ass, kann Erfolleg hunn. Sot ech mer, Puh, wa mer nach esou wäit sinn. Ech hu d'Gefill, datt mer déi lescht Joren awer ganz vill positiv weiderkomm sinn. Mee et gëtt nach ëmmer Homophoben, et gëtt nach ëmmer Antisemitismus, et gëtt Rassismus, dat ass eng Tatsaach. An déi bekämpfen ech. Dat war meng Mamm. Ech hat sou e bëssen Angscht, well et ass halt esou eng grouss Saach, wéi ee seet. Jo, si huet och gutt reagéiert. Si sot, dat ass normal, du kanns gär u ween s de wëlls an jo. Ok, déi éischt Persoun war meng Mamm an do hunn ech mech net geoutet. Do huet hatt et einfach erausfonnt. Ech war do 13, 14, ech war do guer net virbereet op deen Impakt wou dat hat. An dat war zu déier Zäit war dat guer net gutt. Also do si Saache gesot ginn vu senger Säit aus a vu menger Säit aus, wou wou dat si Saache wou een einfach net seet. Wann een Kanner huet, da stellt ee sech de Liewe vir, da seet een ok ech hunn e Meedchen, dat wäert sech iergendwann eng Kéier bestueden, Kanner kréien, da sinn ech Boma. A wann dann dono dee Schock kënnt, wou ee seet, ah vläit awer net e Mann. An fir si ass dat meeschtens dann, Oh mäi Gott, da ka kee Kand kréien. Ech ka jo nach ëmmer Kanner kréien. Jo, viru puer Joeren, do hat ech eng Klass, war am Kader vun enger Diskussioun, déi opkomm ass, wou mer en Text vläit gelies hunn oder eng Presentatioun, déi war. An ech hat gemierkt, do war eng Schülerin, wou normalerweis ëmmer roueg, zimlech roueg war, An dat war do e bësschen, et huet ee gemierkt, schonn visuell, dat war awer e bësschen Opbruet. An dat huet dunn säi Courage an de Grapp geholl, fir do awer dann och mol seng Meenung ze soen. Et huet sech eben einfach driwwer geäussert, dass awer effektiv déi ganz Saach mat der Homosexualitéit vläit e bësschen nach, soe mer mol, op déi liicht Schëller geholl gëtt an dass dat deene Leit, déi concernéiert sinn, awer, wéi gesot, immens vill ausmécht. Ech si jo net de schwule Premier, ech sinn de Premier an ech sinn och schwul, Punkt. Dat ass esou, ech kann et net änneren. A wann et net passt, da kréien ech ebe keng Stëmm. Ech sinn ni, ech hunn ni dovunner wëllen e Label maachen oder iergend esou eppes. Dat ass e Fait, dat war fir mech ni e Critère. Ech sinn esou, Punkt. Déi éischt Persoun a menger Famill war mäi Papp. Sou wéi ech hien heiansdo schwätzen héieren hunn, huet e bëssen negativ gewierkt. Mee herno wou ech him gesot hunn, ech hu mer geduet, so et him einfach, well hien huet och de Recht ze wëssen. An jo, hien huet awer ganz positiv reagéiert. Also ech hunn ëmmer, ech sinn ëmmer vum Schlechten ausgaangen. De Yannick hat 15, 16 Joer wéi en sech geout huet, also war dat an der Pubertéit, dofir virdrun war en en normalen, no pardon, keen normal, virdru war en e Jong wéi déi aner och an herno war et nach ëmmer mäi Jong, wéi ëmmer, gell. Ech mengen, muss een dat bedenken, datt et awer. Et huet näischt g'ännert. Ech weess net firwat, mee ech hunn ëmmer geduecht, ok, ech weess et net, ech hat esou Angscht einfach ëmmer dat ze soen an de Leit dat mussen ze erklären an iergendwéi nervt dat och e bëssen. Seng eenzeg Suerg war, Du gëss der ni Bom. Hunn ech gesot, Ma deng Wierder a Gottes Oueren, hä? Jo, wann ech mech geout hunn, déi Reaktioun, déi Reaktiounen, déi ech vun de Leit krut, ass am Fong déi, déi ech erwaart hunn. Eng Umarmung wär genuch gewiescht, well ech hat do scho sou vill, och mat der Schoul, mat puer Kollegen, wou sech einfach, wou mer einfach de Réck gedréint hunn. An hatt ass herno och no der Stonn oder eng Kéier ass et bei mech komm an du huet et mer eben erkläert, dass hatt selwer och homosexuell wier an doduerch och Problemer mat senger Famill gehat hätt. Also ech hunn mer genau déi Reaktioun erwënscht, déi hie mer ginn huet. Einfach eng positiv Reaktioun an einfach realistesch, also éierlech bleiwen. Sou an alleréischter Plaz hunn ech bewonnert, dass déi Schülerin de Courage hat, esou fräi driwwer ze schwätzen an awer ebe mir och do wierklech privat Saachen unzevertrauen, wou ech natierlech elo och net aneschters maache kann, wéi mer dat nolauscht ulauschteren an dann nach probéieren eben och d'Leit z'ënnerstëtzen. An net nëmme flotter, well et huet een awer ganz oft, du schwul Sau, schwulen Hond, awer mussen héieren. An et wor nach eng Zäit, wou ech nach selwer net wosst, wéi et giff goen. Dat deet scho wéi, mee et wor esou an et ass esou an et wor net ëmmer einfach. Wann ee jonk ass, ass ee sech net bewosst, dass verschidde Wierder ganz vill Intoleranz mat sech bréngen. Dat ass mäi Liewen. Wann s de eemol den Dag Schwuli genannt gëss an der Schoul, dat ass net schéin, a gleef mer et. Nee, mee ech war elo nach de Weekend op engem Oktoberfest an do hunn d'Typen et esou cool fonnt, dass se esou Wurschten op mech geheit hunn, weess de. Mir haten och schonn Iessen, do war dann een um Dësch, Dee wollt sech héchstwahrscheinlech witzeg maachen mat Bekannten. Du huet dee gesot, Jo, bass du dann de Mann oder hues du, oder ass deen aneren de Mann? Weess, deen hat guer näischt verstane vun der Saach. An dat si sou Situatiounen, wou dann dem Yannick seng Cousine schrecklech nervös gëtt. Dat ass de Problem hei zu Lëtzebuerg, well schwul, déi Schwul oder d'Lesben oder Gott weess ween, loosse sech net dowéinst ënnerkréien, well si si wéi se sinn a si si stolz drobber. Dee Mënsch ze sinn, wou se sinn. Op der Fouer war ech eng Kéier, war sou en Typ a mech gerannt, hunn ech gesot sou, Ey, gell? An hien sou, Jo, wat wëlls du, du blöd Lesb? An dann ass et einfach weider gaang. Mee wat soll ee soen, wann d'Leit domm sinn, da kanns de och net méi vill drun änneren. Ech hat eng Frëndin an seng Eltere waren dogéint an se war wierklech schlëmm dogéint. Se soten, se hunn meng Nummer blockéiert op sengem Handy. Mir dierften eis net gesinn an alles. Mä mir hunn dono gesot, et ass besser, wa mer eis trennen. An meeschtens ass Akzeptanz, et ass wierklech net oft, wou een ee fënnt, wou dogéint ass, mee wann een ee fënnt, deen ass dann total dogéint. Jo, an der Jugend war et ganz schlëmm, dass mam Mobbing, natierlech an der Schoul, well ech eben anescht war, ech war méi mat Meedecher wéi mat Jongen. Ech hu mech extrem un d'Moud interesséiert, wat bei Jongen ab 14 Joer net esou de Fall ass. Dat war ni, déi Akzeptanz war ni do. D'Jongen hunn ni mech esou gesinn, wéi d'Meedecher mech zum Beispill gesinn hunn. Iergendwann huet dat awer manner, also war dat manner, well dunn einfach iergendwann d'Jongen ugefaangen hunn, sech och fir d'Kleeder an esou ze interesséieren. Wat mer awer opgefall ass, ganz vill Leit, déi mat mir an der Klass waren, déi mech gemobbt hunn, déi elo op mech eropkucken a mer soen, wat aus mir ginn ass, wat ech maachen, wat ech aus mengem Liewe maachen. Ech mierken awer elo, datt et mat 18, 19 Joer, wann ee Loscht huet, ass kee Problem. An ech mierken och, datt jonk Leit och vill méi Akzeptanz och hunn mat de Kollegen an hunn ech d'Gefill, ech ka mech ieren. Ech kann Iech just soen, datt ech mech, ech kennen jo dat anert net, ech kann Iech jo net soen, wéi dat eent mat deem aneren ze vergläichen ass. Ech kann Iech just soen, datt et fir mech ni en Hindernis war, obwuel ee vläicht am Kapp geduecht huet, wat, wéi reagéieren d'Leit, et wor ni e Problem. Ech hu mech ëmmer agespaart, ech hu mat guer kengem driwwer geschwat an dat war esou, dat huet sech esou accumuléiert. Ech weess eng Kéier, ech mengen dat war meng Tatta, wou menger Mamm ugeruff huet an hatt huet him dovunner gezielt an ech weess, meng Mamm ass eng Kéier a mengem Zëmmer erakomm an huet gesot, erziel mer wat lass ass an do weess ech nach, ech hunn richteg ugefaang mat kräischen an. Ech soe lo mol esou, wann ech elo zeréckdenken, déi Zäit wou ech selwer nach Schüler war, do do war et nach ganz aneschters. Wéi gesot, do war wierklech Homosexualitéit nach en Tabuthema. D'Schüler och, wou ech elo weess, dass se homosexuell waren, déi hätten dat ni offen zouginn wéi haut. Ech fannen, déi Jonk vun haut sinn awer, wann ech vergläiche mat eis deemools, wierklech vill méi tolerant. Et ass net einfach, weess de. Et ass esou vill Schlechtes op der Welt, dass ech mer net virstelle kann, dass et iergendwann vun haut op mar gutt gëtt, weess de. Ech mierken awer Changement. Ech mierken zum Beispill esou Jugendlecher an ärem Alter eben, dass dat esou e klengen Turn huet, weess de. Ech mierken awer och an de Lycéeën, dass bäi villen. Leit einfach Homosexualitéit keen Thema méi ass iergendwéi. Huelt dat Negatiivt vun deenen anere Leit fir Äech méi staark ze maachen, well esou hunn ech et gemaach. Ech fannen déi Persoun soll sech soll sech mat aner homosexuell Leit, also soll eng Konversatioun oder sou mat hinnen hunn an soll ëmmer éierlech bleiwen an soll méi u sech denken amplaz un d'Meenung vun deenen anere Leit. Ma egal wéi d'Situatioun ass, se solle sech ëmmer zu sech selwer stoen. An och wann d'Leit et net akzeptéieren, dann einfach drop schäissen, well et ass säin eegent Liewen an et soll ee säi Liewe sou liewen, wéi een et gär wëll. Ech kann net garantéieren, wéi Eltere reagéieren. Mee d'Eltere solle verstoen, datt sech selwer ze akzeptéieren als Jonke schonn de ganz schwéiere Wee ass. An dann nach vun doheem dann aus oder vun den Elteren kee Versteesdemech ze hunn an ze verstoen, datt ee selwer drënner gelidden huet oder leit, ass falsch. D'Eltere solle virun allem frou sinn, wann hir Kanner glécklech sinn. Ech giff een, deen am gaang ass sech ze fannen, dass e soll sech Zäit loossen. Egal wéi, wéi s de däi Liewe mëss, du mëss de Leit et ni gerecht, mee du muss et esou maachen, dass du dir et gerecht mëss. An dat Wichtegst ass, du solls dech selwer gären hunn, well wann s du dech net gären hues, kanns de keen anere gär hunn. Dat gi keng Tabuthemen. Dat ass, a wéi gesot, schwul sinn ass kee Choix. Et steet een net moies op. A wann ee weess, wéi schwéier et schonn ass, an sengem eegene Kapp de Wee ze goen. Ech denken, do muss awer och eng Bereetschaft si vun all Proff, wa se mierken, dass do vläicht Problemer op enger Klass sinn, dass do Schüler sinn, wou een awer feststelle kann, ech mengen, dat kann een net ëmmer feststellen, mee wann een et gesäit, hei, déi, déi hunn domadder awer e bëssche méi schwéier ze dinn, dass ee sech do awer och Zäit hëlt, fir der Saach e bësschen op de Grond ze goen, bezéiungsweis mat alle Concernéierten auszeschwätzen an net einfach ewechkuckt, wéi ee sou seet. Wéi d'Leit ëmmer soen, deen ass krank. Nee, deen ass net krank, dat ass esou. Dofir kann hien net, dofir kann ech net, dofir ka säi Papp net. Et ass esou. Et deet mir einfach leed fir all déi Jongen oder all déi Meedecher, déi an där Situatioun sinn an déi keen Halt hunn oder déi ginn net doheem verstanen. Dat deet mär schrecklech leed fir déi Kanner. Mär sollen haut an esou enger Welt liewen, wou dat einfach guer keen Thema soll sinn. Also wësst der, Homosexualitéit ass kee Choix, Homophobie ass e Choix.